Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ke vlog layangan gua. Nah, jadi ceritanya gua mau maranin master layangan lagi nih. Sebenarnya gua sama yang kemarin kurang puas gua gitu. Nah, ini saya bukan di atas genteng ya, tapi di atas ini nih. Mobilnya Mas Dirmo. Kita dianterin, orangnya lagi pergi. Ah. Wah, gelap di sini. Nah, terang. Weh, akhirnya ketemu juga, bro. Cuy, sini dikit dong. Gelap lu. Gelap banget master. Kayak sawah. Sekarang bukan master lagi loh. Oh, bukan. Becus. Yang penting becus. Ah, ini endorse nih kayaknya. Nah, kemarin bukan apa-apa deh. Kemarin saya kesini kagak ketemu terus nih sama master nih. Apa pergi-pergian mulu. Mana sih emang master? Udah 3 hari. 3 hari kenapa tuh? Ya itu cedera. Loh, master layangan bisa cedera juga. Cedera persenelang. Apa itu cedera persenelang, master? Cedera persenelang itu turun bro. Wah, bisa dia turun bro. Gara-garanya itu. Gara-gara gimana tuh? Ngadu tuh. Banyak musuhnya. Wow, udah saking banyak musuhnya tuh. Banyaknya. Orang saya banyak yang nunggu-nungguin, banyak musuhnya. Keputusan saya main layangan ditunggu-tunggu. Oh, didol benar ya. Oh gitu, maksudnya lagi nungguin nih gimana master biar putus. Oh, terus nahan kencing. Wah, bahaya itu. Makanya kalau main layangan kencing dulu. Nanggung. Nanggung apanya? Nanggung. Oh, lagi ngadu? Lagi ngadu, nanggung. Ngantongin batu dong. Ada itu. Udah deh tuh sakit tuh perut. Pas diperiksa di Mount Elizabeth deh. Wah, Mount Elizabeth Singapura. Oh, iya, Singapura. Wah, tempatnya Olga. Iya, Oblak Saputra. Wah, mau jago juga lu. Iya dong. Berobat ke sono-sono. Nah, ini habis dari mana kok bisa pakai jas rapi banget ini? Ini habis dari seminar layangan tadi. Ada juga seminarnya? Ada. Waduh, buat teman-teman berkumpul dengan apa? Semua kick fighter gitu. Wow, pedagang nggak boleh? Nggak boleh. Kick fighter doang yang boleh. Saya bukan ya, gerah banget. Nggak apa-apa dah. Ini baru banget pulang, baru sampai. Wah, berarti beruntung banget saya. Iya. Beruntung banget saya bisa ketemu master deh yang kita tunggu-tunggu ya kan. Oh, master, saya mau nanya ini. Kemarin benar itu, saya udah coba praktekin masalah apa sih namanya, tali kama lilit nggak karuan. Bagaimana rasanya? Luar biasa master. Waduh. Capek. Nggak karuan ya? Iya, nggak jelas master. Aduh. Duduk. Iya. Aduh, Labib. Sini masuk, jangan dijarok kayak rusa Israel. Master. Ngomong-ngomong kemarin itu benar-benar saya salut deh sama itu yang master ajarin lilit nggak karuannya itu. Itu luar biasa itu. Saya alhamdulillah dari 5 pertandingan 6 kali kalah. Nombok. Nombok atuh. Iya, master. Waduh, gimana itu? Tapi nggak apa-apa. Yang namanya pertandingan ada kalah ada menang gitu. Jadi kita nggak boleh ambil pusing kayak gitu. Ini ngomong-ngomong banyak banget layangan di belakang master. Iya, emang saya dagang juga. Oh iya, enggak yang ini maksudnya. Oh, ini kebetulan mau bikin giveaway. Giveaway? Ada giveaway. Giveaway apa tuh master? Paket. Paket? Nih. Bisa dijelasin nggak? Gelasan. Hah? Kenuran. Kenuran. Layangan. Layangan. Untuk 3 orang. Untuk 3 orang pemenang. Iya. Mantep. Ini gimana caranya, persyaratannya kalau teman-teman mau ngikut? Caranya? Lu subscribe dulu dah. Iya, habis subscribe, dislike. Kagak di like, kagak. Di like, di like dong. Iya, jelas dong. Subscribe, di like, terus komentar. Wih, apa tuh persyaratan komentarnya tuh? Komentarnya kira-kira bagus apa tuh kira-kira? Kalau ada saran nggak? Kalau saya lebih sarannya gini aja. Master layangan tak terkalahkan. Gimana? Ya boleh. Boleh ya? Jangan master. Apa dong? Kan udah nggak pakai baju master. Kan emang becus. Becus. Yang penting becus main layangan. Jadi diganti nih, nggak master layangan aja. Iya. Pokoknya intinya ada giveaway buat 3 orang pemenang. Nih, ada paket layangannya 3, gelasan 1, sama kendornya 1. Woi. Master ngomong-ngomong, itu kan giveaway nih buat 3 orang pemenang nih. Kita bakal undi kan? Nggak diundi atau enggak. Gimana? Yang komen paling duluan. Oh iya, 3 orang komen duluan, kita bagi langsung. Iya. Kalau wilayahnya Jabodetabek, Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, gimana? Jauh juga ya. Kalau bisa ngambil sendiri kali ya, ngambil sendiri. Kalau Jakarta Timur kita anterin. Jakarta Timur boleh dianterin. Kita anterin. Tapi ya, ongkosnya juga. Lah, maksudnya gimana ongkosnya? Ya diongkosin. Oh gitu. Ya kan nganterin pakai bensin. Lah masa gimana sih? Dia kalau bayar buat ongkos nih, mendingan dibuat di layangan daripada ngarepin giveaway. Iya juga. Iya juga. Abis kenek saya kagak dateng. Oh, keneknya nggak dateng. Ada Juau namanya, Juau. Juau biasa jaga sini. Iya, jaga sini. Ini gimana ini? Ini, wah ini gelasnya mantep-mantep ini, bisa dijelasin nggak ini? Udah pernah tanding atau enggak gitu? Pernah ini. Pernah. Ini waktu itu lawan siapa? Ini mereknya tuh PD. PD. Ya pasti yang pemain-pemain lain udah pada tahu lah ini buatan mana nih. Iya. Ini PD ini supaya kita PD terus. Nah, yang percaya diri. Mau menang mau kagak yang percaya diri. Percaya diri. Nggak jelas itu sebenarnya. Terus yang ini? Hah? Yang ini terkenal juga kayaknya nih, merek apa nih? Tong Sancong, bukan? Monas, Maestro. Oh, Monas nih. Wah, ini udah sering orang banyak pakai ya. Bagus Monas juga. Iya. Ini bisa dikatakan belum bisa dikatakan Maestro kalau belum beli Monas. Beli Monas? Iya. Beli. Lah Monas mau dibeli coba itu kan. Mahal lah. Udah pernah lawan siapa nih? Pengalamannya yang ini, belasan ini kira-kira. Ini saya ini udah pernah ngalahin si ini. Siapa? Aduh, siapa itu namanya lupa tuh. Amar Zoni. Wow, Amar Zoni. Amar Zoni pernah main di sini loh. Iya. Pernah. Nah, kalah juga sama Pongkol, saya Pongkol. Terus yang ini yang hijau. Nah. Hijau belum nih? Ini hijau. Tuh, mereknya tuh. Eko KL. Bukan Kuala Lumpur, bukan. Apa Bandung. Tuh? Oh, Bandung. Lokal nih, buatan lokal. Oh, lokal. Ini kita cintai produk lokal. Mantep, tiga-tiganya lokal semua tuh ya. Lokal, iya. Iya. Ini gelasan pernah ngalahin Iqbal Cowboy Junior. Iqbal Ramadan. Iqbal Cowboy Junior pernah main lagi di sini. Waktu masih kecil apa pas udah jadi Dilan? Kayaknya waktu masih kecil ya. Lupa. Kayaknya dulu. Oh, itu kayaknya. Oh, berarti kebetulan banget saya datang ke sini. Tujuannya saya mau ngucapin terima kasih tuh gara-gara kemarin lilitannya itu tuh. Iya. Tali kamanya itu gila, nah, bener-bener ya. Belum lama tuh kejadian itu tuh lilitan saya waktu vlog itu ya? Iya. Itu bener-bener capek banget itu. Capek banget ya. Banyak musuhnya soalnya. Maksudnya cuma satu waktu itu, nggak jadi ngadu lagi. Kan situ udah. Sore kan nggak terus. Nggak terus ya syutingnya. Oh iya, saya salah saya sebenarnya. Iya benar-benar. Nah itu kebetulan keneknya kagak ada, yang gulung kagak ada keneknya. Emang layangan pakai ada keneknya juga? Nggak ada. Keneknya bayar loh. Ada yang gulung. Gulungnya mintanya sekali gulung gocap mintanya. Mahal amat. Iya. Masa mahalan itu daripada KD mancing? Iya. Pokoknya intinya ada giveaway ya bang. Iya. Giveaway-nya unjukin bang. Real, tenang aja real. Real nih, real. Tuh. Ori ya. Bukan imitasi. Imitasi. Kobra nih. Kenur tuh ya. Kenur. Panjangnya? Panjangnya sepanjang apa ya? Tahu dah. Panjang banget dah pokoknya ya. Taruh ukur sendiri aja dah. Masa agak mengukur. Ini tuh black cat. Black cat, kucing hitam. Iya, kucing hitam. Cinggarong lah. Cinggarong. Bang, Rolemos mau mana Bang Rolemos? Bang Rolemos tinggal di sini juga, Bang? Ada di sini. Oh, suka main layang juga loh. Waduh, kira saya bukan di Timur Leste dia. Enggak. Suka main sini. Oke, jadi gitu aja teman-teman. Di vlog kali ini ada informasi bahwa ada giveaway dari Master Layangan yang kita tunggu-tunggu. Giveaway-nya udah disiapin. Jadi persyaratannya tadi gampang banget. Kalian cuma subscribe, like, terus komen. Master Layangan tak pernah terkalahkan. Sama tulis IG-nya ya, biar kita ngubunginnya gampang. Oh iya. Iya kan? Bener ya? Kita DM nanti itu. Jadi untuk 3 orang yang komen duluan. Iya. Itu. Ini bukan kaleng-kaleng, ini beneran. Ya. Buat yang mau aja sih sebenarnya. Tadinya saya pengen giveaway gelas 1000, cuma agak tega. Udah gitu aja, tungguin lagi di vlog saya yang selanjutnya, vlog layangan, oke? Bakal seru dah pokoknya. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.